Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku ana pasal swiji. Wa sholatul jamaati utawi salat jamaah lirrajuli marang pira-pira wong lanang fil faraidi ing dalem pira-pira salat fardu ghairil jum'ati kang saliyane salat Jumat. Sunnatun iku sunnah muakkadatun kang muakkad indal musannifi mungguhe musannif war rafi'i lan imam rafi'i wal as-sahu utawi qaul kang as-sah indan Nawawi mungguhe Imam Nawawi iku annaha setuhune salat jamaah fardu kifayatin iku fardu kifayah. Pasal ini menerangkan tentang salat jamaah. Salat jamaah bagi kaum laki-laki dalam mengerjakan salat fardu. Apa saja toh salat fardu itu? Salat fardu itu ialah subuh, duhur, asar, maghrib dan isya. Dalam salat jamaah selain salat Jumat itu hukumnya sunnah muakkad. Apa toh sunnah muakkad itu? Sunnah itu terbagi menjadi dua, sunnah muakkad dan sunnah ghairu muakkad. Sunnah muakkad menurut usul fikih ialah sunnah yang mendekati wajib dan sebagai penyempurna ibadah wajib. Adapun menurut qaul as-shah, menurut Imam Nawawi bahwa salat jamaah itu hukumnya fardu kifayah. Apa toh fardu kifayah itu? Fardu kifayah itu ialah apabila dalam suatu kampung sebagian orang telah mengerjakan kewajiban tersebut, maka orang yang dalam satu kampung itu gugurlah kewajibannya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yudriku lan menangi al makmumu sapa makmum al jamaata ing salat jamaah ma'al imami ing dalam sertane imam fi ghairil jum'ati ing dalam sakliyane salat Jumat malam yusallim selagine durung salam sapa imam at-taslimata ing salam al-ula kang kawitan wa illam yaq'ud lan senajan durung lungguh sapa makmum ma'ahu ing dalam sertane imam. Amal jama'atu onopun utawi salat jamaah fil jum'ati ing dalam salat Jumat fa fardu ainin mongko iku fardu ain wala tahsulu lan ora hasil opo jamaah Jumat bi aqalla kelawan luwih sithik min raqatin saking sak rakaat. Sudah bisa dikatakan salat berjamaah apabila seorang makmum mendapati imamnya sebelum salam yang pertama, walaupun makmum tadi belum sempat duduk bersama imamnya. Artinya, apabila seorang makmum takbiratul ihram sebelum imamnya salam yang pertama, maka seorang makmum tadi sudah bisa dikategorikan sholat berjamaah, walaupun makmum tadi belum sempat duduk bersama imamnya. Adapun sholat berjamaah pada sholat Jumat itu hukumnya fardu ain dan tidak bisa dikategorikan sholat berjamaah Jumat apabila seorang makmum tidak mendapat imam minimal 1 rakaat. Kalau seorang makmum tidak sempat ikut imam minimal 1 rakaat, maka tidak bisa dikatakan sholat berjamaah Jumat. Dan apabila ia tidak sholat berjamaah, maka sholatnya tidak sah. Karena syarat sholat Jumat ialah berjamaah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa fi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Muhimmatun yusannu disunahake wad'u jaridatin apa nyelehake pelepah kurma khodro'ah kang ijo alal qabri ing atase dhuwure kuburan lil ittiba'i krana anut Kanjeng Nabi. Disunahkan meletakkan pelepah kurma yang masih hijau atau segar di atas kuburan
karena mengikuti Kanjeng Nabi. Jadi di sini Kanjeng Nabi telah menyunahkan kita untuk meletakkan pelepah kurma yang masih hijau ataupun segar di atas kuburan. Karena wali annahu lan krono sak temene kelakuan yuhofafu iku diringanake anhu sopo mayit bibarkati tasbihiha kelawan berkahe moco tasbihe jaridah, karena dapat meringankan siksa mayit di dalam kubur berkat bacaan tasbih pelepah tersebut. Jadi pelepah yang masih hijau atau segar tadi yang diletakkan di atas kuburan dapat meringankan siksa mayit di dalam kubur. Waqisa lan dipadaake biha kelawan jaridah ma opo perkara i'tida kang dibiasaake opo ma mintorhi nahwir royhani saking nyelehake sepadane kembang ar-rodbi kang teles. Disamakan seperti pelepah tersebut, yaitu kebiasaan orang-orang meletakkan kembang di atas kuburan. Meskipun di sini tidak ada pelepah, namun dapat digantikan dengan kembang yang masih basah. Wayah rumu lan haram ahdu sayin opo ngalap suwiji-wiji min huma saking jaridah lan ma'iktida malam yai basah ing dalem selagine durung garing opo jaridah lan ma'iktida. Diharamkan mengambil pelepah kurma yang masih hijau atau segar tadi dan atau mengambil kembang yang masih basah selagi pelepah dan kembang tadi belum kering. Jadi selagi pelepah hijau dan kembang yang diletakkan di atas kuburan tadi, ketika kembang dan pelepah tersebut belum kering, maka diharamkan untuk mengambilnya. 5 krono perkara fi akhdil ula ing dalem ngalap kang pertama min tafwiti haddil mayyiti saking ngepotake bagiane mayit al maksuri kang dinukil anhu saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diharamkan yang pertama mengambil pelepah kurma karena dapat memutuskan bagian kemanfaatan dari si mayit, sebagaimana yang maksur dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi tsaniyati lan ing dalem perkara kang kaping pindho min tafwiti haqqil mayyiti saking ngepotake hake mayit birtiyahil malaikati kelawan mambun malaikah an-nazilina kang padha turun lizalika krono arahe irtiyah. Diharamkan yang kedua yaitu mengambil kembang yang masih basah karena dapat memutuskan hak mayit, sebab berbaunya kembang tersebut para malaikat turun. Jadi kembang yang diletakkan di atas kuburan wanginya dapat menyebabkan para malaikat turun dari langit. Kala ngendika hu ing yahrumu sayhona sapa guru loro kita Ibnu Hajarin rupane Ibnu Hajar wa Ziyadin lan Ibnu Ziyad. Demikian telah dijelaskan oleh dua guru kita yaitu Ibnu Hajar dan Ibnu Ziyad. Wa kuriha lan dimakruhake binaun apa bangun lahu maring kuburan ailil qabri tegese maring kuburan au alaihi utawa ing atase dhuwure kuburan lisihatin nahyi krana sahe larangan anhu saking bina bila hajatin kelawan tanpa hajat kahaufi nabsyin kaya khawatir digali au hafri sabuin utawa digali hewan buas au hadmi sailin utawa oleh ngerubuhake banjir. Makruh membangun tembok atau bangunan baik untuk liang kubur
atau di atas tumpukan tanahnya, karena ada hadis sahih yang melarangnya, tanpa suatu kepentingan atau keperluan seperti khawatir terjadi pembongkaran, penggalian oleh binatang buas, atau runtuh karena banjir. Wa mahalu karohatil binai, utawi panggonan makruhe bangun kuburan, idza kana iku nalikane ana apa bina, bimilkihi iku kelawan kepemilikane wong kang bangun. Makruh membangun seperti itu jika kuburannya berada di tanah milik sendiri. Fa in kana mongko lamun ana apa bina unafsil qabri, bangun kahanane kuburan, bighairi hajatin kelawan tanpa hajat, mimma saking perkara marro kang wis lewat apa ma, au nahwi kubatin utawa sepadane kubah, alaihi ing atase dhuwure kuburan, bimusabalatin ing dalem kuburan kang disiapake, wahya utawi musabalah ma iku perkara i'tada kang biasaake ahlul baladi sapa penduduk negara, adafna ing ngubur fiha ing dalem ma, urifa dikaweruhi asluha apa asline musabalah, wa musabiluha lan wong kang nyiapake amla utawa ora, au mauqufatin utawa diwakofake, haruma mongko haram apa bina, wa hudima lan dirubuhake apa bina, wujuban kelawan wajib. Apabila membangun tembok liang kubur tanpa keperluan seperti yang disebutkan di atas, atau membangun semacam kubah di atas kubur, itu dilakukan pada tanah pekuburan musabalah, yaitu sebidang tanah yang disediakan oleh penduduk negara untuk menguburkan mayat, baik diketahui asal mula pemilik atau pemusabalahnya atau tidak, atau dilakukan pada tanah kubur wakafan, maka hukumnya haram dan wajib dihancurkan atau dibongkar. Li'annahu krono sak temene kelakuan yata abadu iku dadi selawase apa bina ba'dain mihakil mayyiti ing dalem sakwise ajure mayit, fafihi mongko iku ing dalem bina tadyikun utawi nyempitake alal muslimina ing atase pira-pira wong muslim, bima kelawan perkara la ghorodo kang ora ana tujuan iku maujud fihi ing dalem ma. Sebab bangunan tersebut menjadi permanen adalah setelah mayat membusuk atau punah, yang berarti mempersempit tanah untuk kaum muslim lainnya, sedangkan tanpa ada keperluan syara. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.